Shalom, oras marihita damang dainang pasupang doho tao guru gong kompe papa di acara jepek alay maripola. Adora sopenatol hasatan di debata jumolo hita martangiang. Debata Jehovah para siroha na yung disiray hatam hami Tuhan jumolo ador sumaula sulon nami atong torangi roha do pikiran nami asa mangula hatam di bagasa Jesus Kristus martangiak kami. Amin. Hita damang dainang hatani debata di hita di hari Rabu tanggal 15 Juli 2020 natar surat di Psalmen 52 ayat onom sonom maridok disi. Tung nabal kado aka jadi-jadian oleh Jehovah. Bagas itu tudo aka pikiranmu ido anggo sahakna. Dihita saluhukna kadonga saha porsiaun. Balgas itu tudo jadi-jadian di debata. Jala bagas itu tudo aka pikiranna. Tamama hita sasitona soona didokna dia ya duai mamuji Jehovah. Mangedehu kuarna alaniaha. Ala tapering daya limai di pala sodor haku. Ale Jehovah marhidak kapapehanamu marupulu-pulu pau mangida jadian di tanganmu. Di pala sodor haku. Jala ala ni pabahenan di debata di bagasa nguluta. Tung sota asam do asini rohan di debata di bagasa nguluta. Dilehot do saluhuna akan erkot di bagasa nguluta. Di pasahat debata do saluhuna akan erkot di bagasa nguluta. Tabereng masaluhuna akan natinoppan di debata. Ido dirok bukbedeta. O debata tunglongang dorohaku molohu bereng atinoppami saluhut bitang hilap dohot rongku maka tidak kon hasangapon mi marendea Tuhan mamuji ho o debata sangap doho marendea Tuhan mamuji ho o debata sangap doho maren dia memuji debata ala ni papahenan di debata ala ni jadi-jadian di debata tu macai longang do ita ti leo do saluhuna nariko di bagasa ngulutam ala ni do tabereng ma hinda bagas ni aka pikiran di debata datuk kita mangatusi alai saluhuna sakap na ringga do sakap ni debata di bagasa nguluta aka pikiran rancangan di debata rancangan na ringga nahuli do dia kajol manaulo marhabo satu ibana atau tapuji ta sangat magwarna jala tahamulatio masaluhuna aka pabahenan di debata jala taingok ma sakap ni debata mana tulus di bagasa nguluta molo sifata haci peta ay ale taingok ujungna tahida ma pabahenan ni debata di bagasa ngulu ni akan namat apa siau tu ibana nama gula holomone rohana dapat kedua hukum dapat mendapatkan keselamatan dari Allah orang yang melakukan kehendak Allah atau Romahita maka malateo pasangapun mamusi debata yakka pabahenanna kejadianna yakka pikiranna di bagasa ngulu tahun marsihoho tu debata mahita Tuhan tamadongan hita amin martangiak kita debata Jehovah para siroha ido tutu Tuhan balgani jadi-jadianmu jala tung bagas pikiranmu di bagasan portibon tung soboido aka zolma naoto zolma na dausi akko mangatusi alai aka zolma na bisuk na zonok tuho na marhaposak tuho mangatusi saluhukna maka malateo salukna kana tinopam dohot aka pikiranmu di bagasan ngulu sigano pare atok Tuhan dongani urupi pargogoi hami bagasan Yesus Kristus matangya kami amin.